Hola. ¿Dónde se? Ah. Hay que ter cuidado, porque estão descendo carregando essas coisas assim, para não bater em você. Pra ser. Vai lá. Go ahead in front of me, Emma. Hang on, babe. Sorry. Follow him. There you go. Follow him. See all the cargo. Look at the hammocks. That's what they sleep in.